Otafeerwa aha Tayari West. Kweta ekicweka kya kabiri kya Vincent Mujurizi. Ekibuuzo kikaba kiri ngu noomanya hariho eki orikuba nooyenda na n'eki eka erikubaasa. Hati ku waaba ori oti yunivasite baceceka mbwenu noomanya kureba ngu muudu y'omuntu waagiita yunivasite. Obufuki kandi Twaba twine amaryo Obushomesa nkaba ntakubwenda. Nkwine mujurizi. Eh, nkaba ntakubwenda seriously nkaba ningira nti tinkubwenda. Kwonka hati obwire bw'okuhumuruka bwija nibufunda, hati bagira ngu oze tokwenda kuza omu bushomesa mbwenu guma oyombere omwata. Hati ahabw'enki otakugyezaho seminary nti seminary negyenda eta? Hati noreeba seminary already ku bakugamba seminary you're now seeing the image of a priest. Yes please. And I was like now this is it. Kyaterera Kwonka shi kyo nyabura. nikibaasika? Hati naaza aho, ku naabaire nindugaho baanyeta Katigondo. Watandika kwebembera Natandika misa? kwebembera, hati ekyo nikimanyisa ngu even when there is a dead Christian, Nomuziika? eh, shi nookwatamu ki? Mujurizi waaziitisa? Eh, bari aha ninga bakataaha kare omu iguru. Noogira ngu bari aha? Tibakiriho buzima. So, na I was doing all that pastor work. Yes.